Tere, head õpilase esindajad! Mina olen Robert, see kutt siin. Ja täna ma ei saa teiega olla sellepärast, et ma praegu just pakin asju poole sõiduks. Ja seepärast otsustasin teha teile videopöördumise. Mina olen MTÜ2 kooli juhataja, see on meie logo siin. Ja meie missiooniks on luua eestikeelne õppekeskkond, mida kõik saaksid tasuta kasutada, siis kui nad soovivad, siis kui neil on selleks aega õppida seal, mida iganes ise tahavad. Vot, päris uhke visioon on ju. Ja me tahame, et see kõik oleks kaasaegne, videod, interaktiivsed harjutused ja nii edasi. Mängulisus, kõik see värk. Peale seda videot minge vaadake sellist lehte nagu khanacademy.org ja te näete, milline saab kahe kool enam-vähem välja nägema. Me ei loo kahe kooli nullist, sest hindame oma võimeid realistlikult ja Khanacademy on väga hea platform, millest alustada. Nii et veebilehe loomisega saame me hakkama. Suurem väljakutse meie jaoks on aga selle täitmine head õppematerjalidega. Esimesena võtame ette põhikooli ja keskkooli ained. Tahame katta need kvaliteetse videosarjadega ja harjutustega ja selle jaoks meil ongi vaja teie abi, sest me otsime õpetajate seast neid õpetajaid, kes oskavad tästi arusaadavalt seletada oma ainet ja kes mõjuvad teile kui õpilastele innustavalt ja kes oskab paremini kui teie ise öelda, kes mõjub teile innustavalt ja kes oskab teie meest hästi seletada. Sellepärast ma küsin praegu teie abi. Minge kahe kooli Facebooki lehele facebook.com/videokool ja vajutage siit linki Anna õpetaja välja. Tuleb lahti meie vorm, mida me tegime spetsiaalselt teie jaoks, et te saaksite soovitada meile õpetajaid. Me alustame reaalainete õpetajate otsimisest nii, et praegu saab soovitada ainult matemaatika, füüsika, keemia, bioloogia, loodusõpetuse, geograafia ja arvutiõpetuse õpetajaid. Siin kirjutad õpetaja nime, kooli nime, enda nime ja kui tahate, võite anonüümseks jääda, valite aine, mis ainet õpetaja õpetab ja kirjutage kindlasti ka, miks te arvate, et just tema on hea õpetaja. Ja võid saada info. Nii et soovitage meile õpetajaid ja jagage linki sellele lehele oma koolikaaslastele, oma tuttavatele. Sellest meil on palju abi kahe kooli loomisel. Mis siis ikka? Olge tublid ja head suvekooli jätku. Aitäh!